Осы қалада кек алушылар деген геройлар шықты, мәссаған мен соларға кірсем ғой шіркінай. Ема, бірақ та оларға кіру үшін супергерой деген сила болу керек, нағыз мықты күшің болу керек. Ол күшті қайдан тапсам болады? Ема, менде ондай кәдімгі күшті жоқ, ештеңе де жоқ. Мен болсам қарапайым адаммын, мәссаған енді білмеймін, мен де оларға кіру үшін не істесем екен, қалай көмектесем екен адамдарға. Мына жерде не отыр, түсінбедім. Ема, мына жерде пожар отыр ғой анау. Мәссаған адамдар көмектессеңдерші. Ешкім көмектескісі келмейді оған. Мәссаған тек мына жер өртеніп кетті, ішінде адамдардың бәрі жанып жатқан сияқты. Көмектесіңіздер. Ішінде адамдар бар сияқты. Мына пожарный көліктер екен мына жерде. Так, қазір күте тұрыңыздар, күте тұрыңыздар. Көмектесем, көмектесем. Мына жерде ешкім жоқ қой. Мәссаған қазір мен көмектесейін. Так, міне отты өшіремін, отты өшіремін қазір осылай. Ема, су шашып тастайын. Давай, давай. Мә, суды кішкене осы жерде алып тастайын да оттарды өшіріп тастайын, кішкене бар ғой. Адамда шығатын жолын жасап қой мына жерге. Мәссаған. Так, давай, давай, өшіреміз осылай. Ема, ана өшпей жатқан сияқты ішіне кіріп адамдарды құтқарып тастайын мен бар ғой. Мәссаған, мына жерде бір адам қалып қапты ғой. Көмектесіңіздер. Күтіңіз, күтіңіз, міне баратым. О, достар, мен мықты секіретін күшім бар екен ғой, базар жоқ. Қазір үстіне көтеріп алайын тезірек. Так, оппа, қазір ішіне кіріп кетейін. Ух, міне алып алдым ғой. Уайымдамаңыз, қарындас, міне сізді құтқарамын қазір. Рахмет сізге көп-көп. Оқасы жоқ, оқасы жоқ. Міне, осында қоя сайын. Ух, мәссаған оттың ішіне алып шыққан соң ғой, базар жоқ. Ух, мында қоя сайын болды. Ух, ема. Рахмет сізге көп-көп. Сіздің атыңыз кім? Менің атым елес жүргізуші болады. А, елес жүргізуші, рахмет сізге көп-көп. Полицейский мырза. Елес жүргізуші деген сенсің бе не? Мынау жаңадан шыққан герой сияқты ғой. Жаңадан шыққан герой дейсіз бе? Түсінбедім. Мәссаған, мен герой болып кеттім ба сонда не? Так, мынаны бере сай, мына жерге қоя сай, не? Иә, қоя сал осы. Мына қарындасты құтқарған үшін саған көп-көп рахмет, оттың ішінен шығардыңыз. Иә, оқасы жоқ, мен енді сіздер үшін құтқардым, адамдар тірі қалсын деп. Менде супергерой болғым келеді, бірақ та менде ешқандай супер сила жоқ бар ғой. Ана оттың ішіне қалай кіріп кеттім, соны түсінбедім. Мәссаған. Елес жүргізуші, елес жүргізуші, сізден бір сұхбат алсақ бола ма? Сізді телевизорға шығаратын боламыз, сіз нағыз супергерой екенсіз, сізге көп-көп рахмет. Ой, оқасы жоқ, адамдар, оқасы жоқ. Болды, болды, мен кетейін, болды. Мына қойып кетейін осы қарындасты. Мәссаған. Болды, міне қоя салдым. Рахмет саған, елес жүргізуші көп-көп. Мен негізінде сіздер үшін көмектескем, адамдар тірі қалсын деп қой кетейін, болды, болды, мына жерде кетіп қалсам дұрыс болады. Елес жүргізуші деген сенсің бе? А? Иә, менмін аға, не болды, сізге не керек? Елес жүргізуші, саған көп-көп рахмет. Оқасы жоқ аға, не болып қалды? Сен менің қызымды құтқардың оттан, пожардан. Мен осы полицейскийдің бастығы болып жұмыс жасаймын. Саған көп-көп рахмет. Менің жігіттерім үлгерген жоқ, ал сен барып құтқардың. Оқасы жоқ аға, иә, мен сіздер үшін құтқарған ғой. Жаңа қыз тірі қалсын деп. Болды, мен кете берейін. Жоқ, мен саған ақша берейін. 5 миллион доллар ала ғой менен. 5 миллион доллар дейсіз баға? Мә, жақсы болар еді, қайсы беріңші? Ал, мә, ала ғой. Ух, 5 миллион доллар ауыл. Мә, рахмет сізге көп-көп. Давай, қош бол енді. Елес жүргізуші, сен нағыз батыр екенсің. Рахмет, рахмет. Мә, саған 5 миллион доллар ауыл. Ема, базар жоқ. Қазір 5 миллион долларға мен мықты костюм алам бар ғой. Айтыр дегенде өзімнің супер күшімді ашайын деп жатырмын. Жақсы болды ғой. Мә, біліп едім осы адамдарға көмектесем деп. Так, мына жерде ешкім жоқ. Осы жерде қазір костюмді ауыстырып алайын. Мә, саған айтыр дегенде күш алатын болдым ғой. Ал, достар, 5 миллион долларға маған осыны костюм алып алдым. Қараңыздар, мен оттан жанбайтын күш алған сияқтымын бар ғой. Мәссаған, жақсы болды ғой. Ема, енді мен қазір любой отқа бара беремін. Мен нағыз елес жүргізушіге айналдым. Енді мен ары қарай тағы да күшімді дамытуым керекпін. Бірақ та күшімді дамыту үшін енді мен мына жаққа барып адамдарды тағы да көмектесуім керек сияқтымын. Аңғарған достар, менің үстіме от жанып тұр ғой кәдімгідей. Мәссаған, базар жоқ. Бірақ енді мына күштің ешқандай басқа супер силасы жоқ сияқты. Ол күштіні ашу үшін маған енді басқа ақша табу керек. Қазір кімге бар көмектесем екен? Тек мына жерде көмектесетін адамдар жоқ па екен? Мына жерде мен өртеп кеттім. Қой, қой, құрсын, мына жерге кетіп қой. Мына үстімнен кәдімгі от шығып тұр. Мен мына күшімді дамытпасам болмайды. Мына үстіне от жанып қазір бүткіл жерді өртеп жіберуім мүмкін бар ғой. Сол үшін бір жерге күш алуым керекпін. Қай жерден күшімді алсам екен? Енді мен ары қарай тағы да адамдарға көмектесуім керекпін. Сол кезде мен мықты көптеген ақша алатын боламын. Әйтпесе мынау менің үстімнен оттар шығып жатыр, адамдардың бәрі қорқып қашып кететін болды. Мәссаған. Көмектесіңіздер. Мынақта не отыр, түсінбедім. Мәссаған, ау бандиттер төбелесіп жатыр ма? Ема, мынау акула адам, мына бір бандит ұрып жатыр ғой. Ақша қайда? Айт тез, ақшаны қайда тықтың? Ақшаны білмеймін мен қайда екен. Көмектесіңіздер адамдар. Саған ешкім көмектеспейді. Айт дейм, ақша қайда екен? Мәссаған, олар екі бандит төбелесіп жатыр. Көмектесейін ба әлде? Жоқ, көмектесудің керек жоқ. Оны мотоциклін қараңыздар, мынау акула адамның мотоциклі сияқты бар ғой. Ема, так ақырына барып асықпай мынаның мотоциклне отырып кетейік. Давай, давай, кеттік. Мына мотоциклін айдап кетсем, мынау байқамай қалатын жері. Мына мотоцикл қымбат екен, базар жоқ. Ал, кеттім, ал тез. Айдап кетейін ба? Мына көрмей тұрған кезде кетіп қалайын. Давай, қош бол, осы мотоциклді айдап кеттім. Мотоциклді әкеле бері, сен кімсің тағы да? Ренжіме, қош бол, мотоцикл маған керек болып тұр, ақша керек маған. Бергеле, менің кім екенін білесің ба сен? Сенің акула адам екенін білемін, әйтеуір білмеймін мен кім екенін ары қарай. Давай, кеттім мен осы. Мәссаған, достарына мотоцикл қымбат. Ойбай, ұшып кеттім ғой. Давай, давай, тезірек кетеміз. Мынау менің артымнан қуалап кетті. Давай, давай. Мен костюм дамытуым керекпін. Мына костюм, мықты костюм алуым керек бар ғой. Мен күшімді асырмасам, мына адамдардың бәрін құтқара алмай қаламын. Так, давай, кеттім тезірек барайын да мына жақтан. Содан кейін мына мотоцикл қатты жүрейін. Мә, мына мотоцикл қымбатқа өте ме екен? Қаншаға өтеткен? Бұл азда жоқ. Шынымен де мына мотоцикл басқа жақтан келген сияқты бар ғой. Өйткені мынандай мотоциклдар біз
біздің қаламызда іші жүрмейтін ең қымбат мотоцикл сияқты енді қазір барып осын сатып жіберетін боламын. Так, айтыр дегенде міне мотоциклді өткізетін жерге келіп қалдым, осыған апарып сатып жіберейін. Ассалаумағалейкум аға, міне сізге мотоциклға келдім, аға аласыз ба? Уағалейкум ассалам, сен кімсің? Менің атым Елес жүргізуші болады. Міне осы жерге мотоциклға келгенім, сатайын дегенім, сізге аласыз ба? Е, мына мотоциклінге база жоқ екен, қайдан әкелдің бұны? Ой, бұны бір досымнан алған ба, бересіз бе ақшаны? Е, беремін, мен саған 10 миллион доллар беремін. 10 миллион доллар мына мотоцикл, мен осындай қымбат тұрады деп ойлаған жоқпын бар ғой. Е, әкеліңіз. Міне ала ғой. О, міне ақшаны алып алдым, болды, кетті мен де. Ал, давайте қош болыңыз. Мотоциклді өткізіп кеттім. Енді достар, ары қарай барып қазір күшімді дамытып алайын. Мен саған 10 миллион доллар алдым. Енді мен ары қарай нағыз супергерой болуым керекпін. Ол үшін мен қазір өзімнің күшімді дамытуым керекпін. Қазір осы жерде тұрып қандай костюм беретінін бір көріп жіберейін. Мен саған менің мықты күшім ашыла ма екен? Мен саған ема 10 миллион долларға маған осындай костюм берді. Базар жоқ, айтыр дегенде нағыз елес жүргізушіге айналдым. Мен саған так менің қандай... О, достар, мен саған мен анда ракетамен аталам ба не? Ема, енді қазір бәрін тоқтата берсең болады, смело бар ғой, базар жоқ. Мен саған мен қолыма шынжыр бар екен. Тек қой кеттім, енді ары қарай барып мен көмектесейін адамдарға. Енді қазір бандиттердің бәрін сазайын беретін болам. Мен саған қазір менен ешкім тірі қайтпайтын болады. Қазір де елес жүргізуші сендерге нағыз күшін көрсететін болады. Осы қаладағы ең мықты герой боламын мен. Мына жерде не отыр еді, түсінбедім. Мен саған мына жерде кәдімгідей шулап отыр ғой бәрі. Базар жоқ, мына бандиттердің бәрі енді ақша тонап отыр ғой. Мен саған керек болса жігіттер, мен саған қазір сендерге көрсетемін. Мен керек болса жима, қазір мен сендерге өрте жүремін. Бергел бері, мен саған керек болса осылай өрте жүр. Менің аузына от шығады екен ғой, ема, базар жоқ. Мен шынымен де мықты күш алып отырмын ғой. Мен сендерге керек болса жігіттер, мен саған аузына отты алыңдар осындай. Мен нағыз елес жүргізуші болып кеттім. Мен базар жоқ. Так, мынаны өрте жүрейін осылай. Мен саған керек болса, мен саған керек болса базар жоқ, бәрін көзің құрсын жүрейін. Бергел бері жігіттер, мен саған бандиттер, мен саған керек болса. Сендер не істеп жатсыңдар, шулап жатсыңдар ма не? Мен саған сендерге елес жүргізуші өзің күшін көрсетеді. Ема, достар, қараңыздар, бәрін өрте жүрдім бар ғой. Мен саған керек болса осылай өрте жүреміз, мына жердің бәрін өрте жүреміз. Мен ананы бәрін шашып тастадым, мына бандиттердің бәрін көзін құрттым, бәрі өліп қалған сияқты бар ғой. Полицейскийлер көмектестім, әйтеуір дегенде полиция. Мына жақта біреу қашып кетті, бергел бері қайда қашып жатсың де? Енді қайда қашып жатсың? Бергел бері, мен саған керек болса ема, мынандай өрте жүрдім, бандиттің бәрін көзін құрттым ғой. Базар жоқ, мен нағыз супергеройға айналдым бар ғой. Енді қазір мыналардың бәрін атып тастайын, болды, өлтіріп тастадым. Елес жүргізуші сенсің бе? Иә, менмін. О, полициялар мырзалар кепті ғой. Ағалар, не болып қалды, сендерге не керек? Елес жүргізуші, саған көп көп рахмет. Сен біздің бандиттардың бәрін көзін құрттың, көмектестің сен бізге. Оқасы жоқ аға, мен осы қаладағы мен жаңадан шыққан героймын ғой. Менің атым елес жүргізуші болады. Иә, болды, мен кете берейін ары қарай. Мен саған ақша берейік. Ақша берейік дейсіз ба? О, достар, мен ақша берейін. Давайте ақша беріңіз ал. Мен саған ақша. Так. О, 15 миллион доллар, ема, рахмет сіздерге көп, кеттім мен. Мен саған 15 миллион долларға мен қазір смело костюм дамытып аламын. Мен саған жақсы болды, менің келесі 15 миллион долларға қандай костюм алады екенмін? Қазір осы жерде тұрып костюмді ауыстырып алайын, бірақ мына жерде ешкім жоқ сияқты. Так, көрейік ал, 15 миллион долларға маған қандай күш береді екен шынымен де? Ал, достар, 15 миллион долларға маған осындай костюм берді. Мен саған шынымен де мықты болып кеттім бар ғой, базар жоқ. Мен осындай кішкене андай басқа дәу болып кеттім бе, бойымды өсіп кеткен бе, ема. Так, қолымнан да смело от та шығады. Енді кеттім, осы қаланы құтқара берсем болады. Әйтеуір дегенде мен нағыз супергеройға айналдым ғой, иә. Енді менен бәрі қорқатын болады. Қазір адамдарды барып құтқаратын боламын. Елес жүргізуші деген сенсің бе? Е, менмін. Сіз кімсіз? Менің атым Тони Старк болады. А, Тони Старк, кек алушылардағы сіз ба? Е, кек алушылардағы менмін. Сен ана кек алушылар тобына кіргің келе ма? Кек алушылар тобына? Е, кіргің келеді әрине. Не істеу керек ол үшін? Ол үшін бір тапсырма орындау керексің сен. Қандай тапсырма орындау керек? Айта беріңіз, Тони Старк мырза, мен бәріне орындауға дайынмын. Мен армандап едім осы Тони Старктың тобына кіремін деп бар ғой. Мен саған жақсы болар еді. Осы қалада бір акула адам деген шығыпты, жаман бандит бар ғой. Сол ашуланып бәрін қиратып өлтіріп жатыр. Сен соның көзін құртпайды жарай ма? Сол кезде сені кек алушылар тобына аламыз, және де қасыңа ақша қосып беретін боламыз. Ема, кек алушылар қатарына аласыз дейсіз ба? Ух, мен саған ана акула адам деген мен танитын сияқтымын бар ғой. Жарайды, кетті, мен болды, сіздің тапсырмаңызды орындап қайтамын. Давай енді елес жүргізуші, жақсылап өлтіріп қой, жарай ма? Иә, кеттім кеттім, болды, мен бар тапсырмаңызды орындап қайтамын. Мен саған жақсы болды ғой, ема, акула адамды мен танимын ғой, мен қазір көзін құртамын, жақсы болды. Содан кейін мен кек алушылар тобына кіретін боламын. Военный базаға келдім, енді бағанағы акула адамды табуым керекпін. Сол бәрін қиратып жатыр дейді ғой мына жерде, рас па екен, өтірік пе екен? Так, міне тұр ғой анау. Сталдың ба, сен ба елес жүргізуші деген? Иә, мен міне. Менің мотоциклімді сен ұрлап кеткен, ә? Қайда, айт тезірек. Мен саған керек болса. Иманы, бағана мотоцикл ұрлап кеткен соң жынданып жатқан екен ғой, мен саған. Жарайды, мен саған керек болса, енші түсіндің ба? Мен өзіме осында күш алып алдым, көрдің ба? Мен сен қазір айыратын боламын, бергел бері. Ох, мен өзінше ұрып қойды. Қазір сен жауап бересің, мен саған керек болса. Тұра тұр, қазір мен өзімнің шынжырымды қосып алайыншы, осылай бар ғой, бергел бері. Мен саған керек болса. Ох, достар, мынау мені ұрып қойды, өзінше бергел бері. Қазір мен сені осылай ұстап алдым, ох, шынжырға байлап алған соң. Сталдың ба, қазір мен сені осылай
Lahtı jürüm, al gerek bolsa ket ara. Yeba mına jaqqa uçıp ketti. Al ile şigizüşe. Qazir men sağan körsetem. Men sağan gerek bolsa. Ey qayda ketti? Oq, nağta jürük kesin qoya. Mototsiklim üçün aşulanat dep oylagan joqmun men sen bar qoy. Mening mototsiklim qimbat edi. Qayda tez qaytar bol. Ey akula adam tura tur em. Soğanov qadın bulu aşulanıp jundan baza joq. Qazir men seni osla örtə jürmesem nağız qazir nağız özimnin küşünü görsetem ağzına otun çıxarım desem. Ta qazir tur bolayç osla jürde. Al gerek bolsa men sağan gerek bolsa ot pen örtə jürem soslay. Men sağan gerek bolsa qayda ayt tezrek mototsiklde ayt bol tezrek. Ya men sağan gerek bolsa bergel bir men sağan men de sağan özimnin küşünü görsetem men sağan gerek bolsa akula adam sen ne meni osla oram dep oyladın ba men sağan gerek bolsa yemam no aşulanıp qoydı baza joq bergeç beri qazir men sen ayranşı men sağan gerek bolsa sündün ba men de özimnin küşün bar osnay men sağan gerek bolsa nağız eleşigiz üçin küşün görsetem men sağan yema no şaşıp sağansa bergel bir men stavlayın akula adam sen osı qalanın aşulanıp bən qıratıp jatqan ekensin qoya men sen bula urup jürmeş qaydasın sen min aqtalama oq noqta eken qoya men sağan gerek bolsa men yomayı közünü qurtıp tastağan sıyaqtım men baza joq boldı osında jat endi oylanat jarsın men közün qurtıp tastadım yema Tony Stark'ın tapsırmasını orındıp tastadım o men kadimgidey uh atyur degende közün qurttım bu Tileşigiz üçe jaraysine men san istep tastadım o sen kadimgidey iya iya Tony Stark mırsa aittim o men közün qurtam dep endi siz mağan aqşa beresiz ba iya iya ärine berem men san 15 milyon dollar sodan keyin sen kege alışlar qatarına kirdin o kege alışlar qatarına kirdim desiz ba qaysı aqşanı alıp aldın o aqşanı alıp aldım endi kaz kostümdi köreyin men san 15 milyon dollarga qanday kostüm beret eken mağan al kerek bolsa dostlar qaraңыздар mağan 15 milyon dollarga mınandай tileşigiz үчүн нагыз күчүн берди мен мынанын күчүн тартып алган сыяктым бар го мынау сыяктуу дээ болуп кеттим го кадимги болду Тони Старк мырза мен кеттим менди ары карай каланы куткара берем эртеңден баштап мен кеге алуучулар катарына киретин болом ал энди достор энди мен адамдарды куткара берем ары карай мен нагыз өзүмдүн мыкты күчүмдү алып алдым тилешигиз үчүн нагыз герой болдум бар го энди азыр барып адамдарды куткара берсем болот ал достор бүгүнкү видеомуз осундай кызыктуу болду сендерге унаган болсо лайктарыңызды басып кетиңиздер достор содон кийин арнага жазылууну унутпаңыздар астында кызыл подписаться кнопкасынын үстүнөн басып арнага жазылып кетиңиздер ал энди келесі видеодо кездешкенче қош сау болыңыздар